Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Grade 7 science tar mane táiba. Tima tung 1 nombor akkán 3 nombor sobok típe batai miane alo akkán kuan lemia science disciplines and employment opportunities. Science subject ókkol de ar subject onuzayi haskarbar fa ókkol sokol haskarbar ókkol. Sere mane nuin so class or moddhe típe batai ami i science dhoilla bodhoilla science subject ókkol tabo tabo agu sa solot ókkolore tiji ke bipidi ara zani taji de oi. Típe batai ami agu science subject ókkolore abba atai ni sudi dhoilla gori ore nebe koi chanai di subject bhag goron zai, subject forok goron zai. Típe science, science adiga dui dhoilla, gole de yupa típe ar gole de ziwa típe. Yupa típe gole de physical science, physical science gole de sair dhoilla. Ki ki en hole yupa beda physics, daru beda chemistry, naketa beda astronomy, bhumi beda geology. Ziwa típe life science, life science gole de adiga dui dhoilla, gole de teta beda ar gole de yokka beda. Teta beda gole de zoology, yokka beda gole de botany. Típe batai mi ai tabo tabo wa bo muthi science or subject ókkolor hassa hasolot tor dar modar gori yashi nain do fa zai tare di, fa zai di alo akuan le mia haskarbar ókkol ami mi koi pia nain di hode dhoilla bodhoilla forok goron zai. Yupa beda peyasing ekzon physics or elamdar dóile ibare English or moddhe physicist buli hoibo. Daru beda peyasing chemistry or elamdar, chemist hoibo. Engineer, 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 engineer. Naketa beda peyasing, mane astronomer, zara ei tara loiyore, tarar babote, ortat asmanor nise duniyar ugure zoto uredde jinis ase, manúcor banaiya gun bade, Allar sristi goijja, Allar banaiya zedikken jinis asmanor nise zominor ugure uredde ase, in biyaggunor bade, faikkuccu bade, kintu faikkuccu bade zein añára suke tarar dhoilla deki, in biyaggunor babote zara tahkik gore, tara óilde astronomer, tarar subject ziba ase ibare astronomy buli hoi, astronomy ba naketa beda. Bhumi beda peyasing geologist. Ei bhumi beda peyasing zomin ar asmanor nise zein ase, in biyaggunore tahkik gore. Naketa beda peyasing miye loiyore sain no gore, kintu geologist zara itara akata no miye, dunuwan tarar subject or moddhe ase. Ei elomdar egun in biyaggun yupa típe ne beduang physical science or mata hator moddhe lokkain soyo ne tumi fijadi has gori zat ase manúic ókkol oi. Yar bade ziwa daru peyasing biochemist, uyen saipiye peyasing horticulturist, anu ziwa beda peyasing microbiologist, leya saipiye peyasing agriculturalist, anawa beda peyasing oceanographer, tamado physician, yoga beda peyasing pathologist, kwesi siyawa surgeon. Sado peyasing miyadi, ziwa típe ne beduang lokkain soyo ne tumi fijadi. Ziwa daru peyasing biochemist. Tóile bio life or uore rosiyo, rosor gunagunor babote, jandaror rosor gunagunor babote zara tahkik gore, tara óilde biochemist. Uyen saipiye peyasing bagan, mane ful bagan, gula gaz bagan, ene gaz bagan. Ei baganor hazor moddhe zara mane ki tahkik gorer, baganor hazor elomor zara elomdar oi, tarare horticulturist buli hoi. Yar bade anu ziwa beda peyasing, anu ziwa beda peyasing harare hoi en hoile, zara añáratte kualor nise duwa suk ase de Allar diya. Ei suk in diyore hali suke no deki de, erimme jandar zin ase duniyar moddhe. Microscope di sa fore de, ze sob jandar ase, ei jandar hinore tahkik zara gore tarare microbiologist buli hoi. Leya saipiye peyasing al dolor babote notun notun technology, notun notun dhanor zat, notun notun folor zat, notun notun gular zat, zara mane ki manúcor hase ani der, banai der, itara óilde leya saipiye peyasing. Yar bade anawa beda peyasing oceanographer. Ocean or moddhe zoto mane ki ase, life ase, ei ocean life or babote zara mane ki tahkik gore, hinoro zara elom foriyore mane ki elomdar bone, tarare oceanographer buli hoi. Yar bade tamado physician, zara manúcor biyaramor dabai gore, check goriyore hoit fare hattun ki biyaram oiye, ibe óilde physician. Zibaye dabai haibar lai manúcore kengori haibo, hon dabai wa haibo, gorom fani di haibo ne thanda fani di haibo, iyan zaratte hoibar lai ki ase, power ase, lekí dibar, manúicoré hoibar power zará asé, ítara óilde mane physician. Añáráre dabai háibar onumoti dittar, ejazot dittar de, ítara óilde physician. Hítara óilde manúicoré cek goróni dhaktor, manúicor biyaram tuwai dóronor dhaktor óilde ítara. Hon biyaramot ki dabai há foribó de, yían hoit fare de, lekíyore hoit fare de, muke hoit fare de, ekmatro pawar ola manúic ínor nam óilde physician. Yar baade yoga beda piyasing biyaram tuwai bair goróni. Ítara kintu pathologist zará asé, ítara biyaram ki óiye yían test goríyore hoibó de tuáñre. Physician e zontori lagaiyóre zilor aga sai, sugór bútore sai, nakor matá sai, zikká zikká saá fore ikká saiyóre hoit faribó de physician. Ar lou test gorí, mut test gorí, gu test gorí, hof test gorí, letto test goríyore, cíyon test goríyore, sep test goríyore, zibá hoó, híbar nam óilde pathologist. Tóile íbaye test gorí hoódde dhaktor íbaye biyaram honnán yían hoit faribó de, magar íbaye biyaramor dabai lekí no faribó, íbaye biyaramor dabai lekón, lekít faronor pawar ziyán asé, yían íbare íbar lainor elome ejazot no de, mone rakíba. Kuisi siyawa. Haça sira gorónor dhaktor zibá asé, surgeon, íbare English or moidde surgeon buli hoó, dhaktori bácat surgeon buli hoó. Sádo edikka piyasing miyadi, edikka elomdar ókkol ziín asé hín, zibá tipe ne bedo, life science or mata hátor moidde lók ain soña ne tuñí fijadi, hás gorí zat asé de manúic ókkol ói. Longa activity. Badaye Allah yasi nainde subject onuzayi fa zaittar de Allah akka kole miyagu employment opportunity ókkolore pokhe aba hode daho. Yekku aci akka doing hode ehón time or moidde luta dodi manúic ókkol mimi dosi pawi zado. Nize nize interested illila mune be aya tahakiki subject mutabek atta mewinjon saya fet falonor babote, zindigi falonor babote akko le miyagu haskar bar ókkolore, opportunity ókkolore, yusi nai bifidi hode to select gori loi fariba de oi. Select gori fariba. Select gori fare. Basit fare, basi loi fare. Fare na no fare so? Elomdar beggún ki dhaktor bone na? Elomdar beggún ki engineer bone na? No bone. Ze ze subject or moidde interested, ze ze nebe interested, te he nebe moidde zait fare, tobe ekkán hotá asé. Yián óilde bortoman halot onuzayi, in present situation, añárar decor ehónor curriculum onuzayi, curriculum mutabek, tuáñtti 12 classor result, tuáñr interested subject zodi tuáñtte loito mone hoó de óile 12 classor result ziba asé, ibar moidde tuáñtti 90 above, fottí uggwá subjector moidde 90 above marks ana foribo. Tóile tuñí tuáñr interested subject ziba asé, ibar moidde mane ki tufana gorí fariba. Te ei 12 classor emtahánor moidde tuáñtte 90 plus marks aníbar lai fottík subjector moidde, every subjectot, kintu tuáñtte ehónottún bála ói uçá foribo. 12 class ek bosór foráibo de fonná iín adá classottún lóti cíke cíke zadde. Adá classor fonná iín uddúa házot aibó. Toi etolla ehónottún tuáñratte mane ki nizoré banai tola foribo. Aw baze yar hoóde niso zaiya moidde nebe Allah yasi naindo subject onuzayi, subject mutabek fa zaide Allah akka kole ashugo pofiyata badi hoóde kisu hás karbar ókkolore dehái diya giyé. Nebe subject yupa beda Allah akka kole employment opportunities hás fonor surot, ham fonor surot. Tóile yupa beda zara foribo, physics zara foribo, tara ham hoçé faibo sammo. Mane mechanical engineering or moidde hás faibo. Sauloye building engineering or moidde ham faibo. Yar bade settoye talukati, talukati moidde electronic, electrical uggwá asé, electrical engineering, yar bade road engineering, zibare civil engineering buli hoó, civil engineering. Yar bade dhei anche, daktor ókkole X-ray gorer, bibinno gamare dhoilla bodhoilla ray ókkol bebohar gori manúcor bodyr partsor bútore ki óiye no óiye tuwai bair goitte dhei anche bebohar gora forer. Ei dhei ancher harbar inor moidde tuñí add goitte fariba, ham inor moidde ham goitte fariba. Yoga sapu kutai biyaram tuwai bair goron. So, inta loiye energy toiri goron, electricity toiri goron, onor harbar moidde tuñí add goitte fariba. Mule hotá no, mousumor halote de, zor boyarar halote de, zela beda thainda kemeye, mane, doriyar fanir babote, mousumor babote, boyaror babote, zin mane ki, tuanor babote, zin mane ki, kemen gori radio televisionor moidde age bage hor, inore de zela beda thainda kemen sa. Yar bade သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် ထိန်းသိမ်းရေး, kuduroti atraforé sólanor ham karbar ókkolor moidde tuñí ham faiba, opportunity faiba. ဓာတုဗေဒ chemistry. Tóile chemistry foijjó de óile ki gorí faribá? ဆေးဝါး, dabai banai faribá. စားသောက်ကုန်, hána finar jinis, dami dami packet jinis banai faribá. ချုပ်ဆေး, rong banai faribá. အိမ်သုံးဆေး, góror moidde añárattú zin mane ki cleaning, cleaning sector or moidde zoto dóronor dabai chemical bebohár gora zar, ín beggún óilde အိမ်သုံးဆေး, phenyl bebohár gorir, bleaching powder bebohár gorir, yar bade onnanno chemical, Harpic bebohár gorir, ín beggún óilde အိမ်သုံးဆေး. Yar bade ဆေးမြင်, fútar fattuan añc toiri goríyore mane ki fúta banar, fúta gulattún fúta toiri gorer. Ei fúta toiri goronor harbar, añçe hoór toiri goronor harbar, ရေနံဓာတု, petrochemical engineer, petrochemist, yar bade ဓာတ်သတ္တုရှာဖွေရေး, metal tuonor harbar, Allah kune manúcor cúndorjor babote, cúndorjor lai, cúr lai bebohár gore de jinis ókkol de လူသုံးကုန် ပစ္စည်းထုတ်လုပ်ရေး, onnanno harbar hasamor moidde bebohár gore de manúcor estemalot gole de jinis ókkol bananot, aiyattu အာမခံချက်နဲ့ quality r guarantee di tarar hamot de, aiyattu ထိန်းသိမ်းခြင်းဆိုင်ရာလုပ်ငန်းများ, quality control goronor ham karbar ókkolor moidde tuñí add óit faribá, tuñí opportunity faiba. Céce aiyóre သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် ထိန်းသိမ်းရေးစသည့်လုပ်ငန်းများ, သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် kuduroti atraforé sólanor ham karbaror moidde tuñí add óit faribá, ham gorí faribá. ဘူမိဗေဒ, ဘူမိဗေဒ, geologist, ဓာတ်သတ္တုရှာဖွေရေး, metal ókkol tuai bair goronor harbar, ရေနံနဲ့ဓာတ်ငွေ့တူးဖော်ရေး, kuar kerosene de mane ki gas tuonor harbar, ကျောက်မျက်ရတနာ, meçir bútore kimoti ciz ókkol asé de, fattór ókkol, bibinno fattór, cúna, dana, híra, mukta, johar, ín tuonor harbar ókkolor moidde tuñí add óit faribá. ဆည်မြောင်း, boro dhi kuron, fanir nahór kuron, mane hal kuron, ínor moidde tuñí add óit faribá. ရေအားလျှပ်စစ်နဲ့, añárar decór moidde fanir maiddome zin electricity toiri gore, ínor harbarot de မြေအသုံးချသုတေသနလုပ်ငန်း, yar bade soil test or harbarot, ortat meçi test or harbaror moidde yó tuñí opportunity faiba. Céce aiyóre de tuñí သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် ထိန်းသိမ်းရေးစသည့်လုပ်ငန်းများ, duniyar atraforé keéngorí solibo, tuáñr beça suke ziyán deké, hé onuzayi tuñí de သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် ထိန်းသိမ်းရေး er moidde tuñí add óit faribá, ham goríbolla opportunity faiba, fet falit faribá. ဇီဝဗေဒ, life science, life science or matahator moidde tuñí ki ki ham faiba? ဆေးဝါး, dabai banon, စားသောက်ကုန်, háibar jinis banon, háfiyar jinis banon, ဆေးသုတေသန, notun dabai bair goronor babote zin tahkiki harbar asé ínot, စိုက်ပျိုးရေးနဲ့မွေးမြူရေး, casbas, al dol de goru sól falar harbar ínot, နို့နဲ့နို့ထွက်ပစ္စည်းထုတ်လုပ်ရေး, dudor de dudor maiddome ze sob jinis ókkol bair gore ínor házot, ဇီဝနည်းပညာသုံး သစ်ပင်နဲ့ ဆားပင် စိုက်ပျိုးထုတ်လုပ်ရေး, life science or torikare bebohár gorí, life science or technology re bebohár gorí ore gula gas edde hák gas ókkol, ဆားပင် mane hák gas, ze sob gasore añára hák hísabe hái, inire hák gas ókkol toiri goron, ဇီဝဓာတုသုတေသန, yar bade biochemical study, mane jandaror bútore rosiyo gun ki asé ki nai, honnán hondhoilla óile mane ki ó ki no ó, inore tahkik goron eriya ဇီဝဓာတုသုတေသန. Yar bade céce aiyóre သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် ထိန်းသိမ်းရေးစသည့်လုပ်ငန်းများ, kuduroti atraforé sólanor harbar ókkolor moidde tuñí ham goríbolla opportunity faiba. Ei topic ibar under e asól hotá, main hotá, mudda hotá óilde kiyán hoilé, သိပ္ပံဘာသာရေးကို science subject ore ရူပသိပ္ပံ physical science edde, ဇီဝသိပ္ပံ life science hoiyé နယ်ပယ်ခွဲခြား လေ့လာနိုင်သည်. Típpengor subject ibare, science ore, physical science edde life science buli hoiyóre dui subject e bák goron zai. Dui nombor or moidde physical science or moidde sairgua subject asé. Uggwá óilde physics, ar uggwá óilde chemistry, ar uggwá óilde mane ki astronomy, ar uggwá óilde geology. Mane, tóile sairgua subject asé. Life science ot asé de duwa subject, uggwá óilde သတ္တဗေဒ zoology, ar uggwá óilde ရုက္ခဗေဒ botany. Sair nombor or moidde သိပ္ပံဘာသာရပ်များ၏ သဘောသဘာဝပေါ်မူတည်၍ science subject ókkolor hása hásolot or darmodar gorí ရရှိနိုင်သော ဘာသာသည် အလုပ်အကိုင်အခွင့်အလမ်းများ, ham karbaror suzuk subida, များ, suzuk subida ókkol အမျိုးမျိုး ခွဲခြားနိုင်သည်, hoto dhoilla bodhoilla gorí forok goron zai. Tóile aijja sobok óilde eddur, acá gorí buzit faijjón beggúne. Beggúne share gorí aiba, like gorí aiba, share gorí aiba, subscribe goríte no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.